Altından neredeyse evlere yetişeceğiz o. Abi sen telefonu versene bana. Ya bu onlar bir çıkarı Çeker telefon var mı? Versene abi bana. Ha tabii. Versene abi. Ya üstünden ya. Nerede tam? Kimle gittin? Şimdi ona mı? Tek başına mı gittin? Herkes geçmiş olsun. Tek başına mı gittin yoksa biri mi seni gittin? Tek başına. Kimse seni almadı değil mi? Elinden kimse tutmadı. Ağzını kimse kapatmadı. Hadi geçmiş olsun. Ambulans gelsin de. Ambulans bir gelsin. Bir baksın. Şöyle şeyini açarsan çocuğun başına içine. Hadi korkutmayın çocuğu. Hadi.